Hodún maiyafuaindóttu háñs óile fek hoñçá de asé, keén hoñçá de asé, yiánoré keéngorí thík goríba. Aññí dhaktor Húbaib, duniyar mazé zedún Rohingya asé, hín bekkúne biyaramottu keéngorí basi faribó, ar biyaram óileyo keéngorí aram óibo, híanor babote zanonnán añár moksód. Moksód hían loiyaré vidiyo ibá bana zar. Suwafor mazé oníyo córik ói farofán. Vidiyo ibá cúruttu lóti ahér fán fúniba, fúni baade amól goríba, ar zonor loiyó céar goríba. Vidiyor last part hían bicí zoruri, hían cúndor gorí fúniba. Háñs óile, keén hoñçá de óile, fek hoñçá de óile, yiánoré thík goríbolla bóli der golóc faní gorom diba. Héçe mosóllar fuçor mazé uggúa asé dé tara híba diba, 1 inci adá inci aró diba. Ek sáñtani rakí baade faní hínoré sái aró aste aste háiba. Ar bicí bordac gorí nofarodde óile eskrinor mazé zibá dabai dehá zar, híba zetúnot fek hoñçár hétunor mazé ek foijjal háiba, bátor feçor mazé. Ar dabai ibáre bosóra bosóri háat tái nofaré. Ar ekkán bicí zoruri dé, fek hoñçár keén hoñçár en koi aró neçi tái nofaribá. Neçi táile aró bicí fek hoñçáibo. Hétolla ekka ekka áñça foribó. Áñçile lou solasol thík óile fek hoñçáni, keén hoñçáni, hían gom ói zaibói incáallah. Yián honódin nofaráiba, ki hén koilé, tuñí aram táibolla bóli tuáñr gaáttu lage dé vitamins, minerals, protein, healthy carbs, healthy fat, iín bekkún faibolla bóli hánare, cóbzi, tetorhari, gulagala, mas gustó, dana duna, dhail, iín bekkún milai aró fottí din há foribó. Ar fottí din lorasora gorá foribó, faille 1 gónta, nofaille homor mazé adá gónta. Ar góno góno faní há foribó, ek macor modé ek motto, faille ek háfta ek motto ruza dóra foribó. Ar fottí din roit fua foribó, homor mazé 15 minit.